friend song, norokno haino hai lamsogo ani tinini vlog o. Tinini vlog wngkha ang mai khainai, tini Kali Puja ni hati rok khainai tei nok rok mane mwtai nok rok tangjaya kho, ekbari samung kwthwng kho chini para o, tam sanai, sikla na kaijak kebo support khainai kwrwi kom, borok kom ni bagwi samung ekbari abugya, mondir nok bo tangjaya kho, wa se tangjaya kho. Hwnkhe ha bazar ni je hati aborok bo khaijak kho, sudu miya horo kisa pun paina harkha, hwnkhe a pun paimani abo simi no samung kho, chini tei kunu samung kwrwi kho. Tei aswk somoi soto se tabuk panda eko puja khainani bagwi chesta nalaimani bujor twi charwi mano maya abo saimaya kho, tubukhe naigra ta bujor twi khlai man maya, borok aswk phan maya bwla, borok kom prai pas soi jona hai se borok, abo beng tang khainai hano. Advance samung kisa khaina hwnkhe khai maya, hai rai jani jani samung ma thanglaio. Jotono samung ma kaisa niji nokni hinwi uansugwi kebo samung khainai kwrwi o mwtaini bagwi hwnkhe. Hwnkhe tubo je tongo bini khlainai hinwi chwng chesta nalaikha, tabuk saimaya kho ang bengjak ma thano. O mwtai tongma jaga bo tongna nango, tangma jaga, hwnkhe yang hati khaima jaga bo aro bo himdi hinjago. Naikhe ta borok kom biyang bail khlai kang mano. Hwnkhe phaidi friends song, nokno ang phunukmano miya je pun paitubumani, 2600 nangkha. Hwnkhe punjua nokno kisa phunukgano, dam bai twda mwchangkha nai naidi norok. Hwnkhe himdi. Twda mwchangkha nai naidi, 2600 punni dam. Kerem ekbri miya horo khe taja hai khe nugo. Tabuk phung ai nukmani tamjani bekereng ma hai khe nuksio, pun kisa rugi gwnang swngna. Horo paima tei palang se. Pun to nukha, punni size bahai koi kg song norok kisa comment khai sadi ta, dam bai twda mwchangkha. Hwnkhe phaidi, tabuk chini puja nok tangma jaga, bo jaga tangna nai, samung ekbari kwthwng kho, omo khaijakya. Tabuk nokno ang phunukgo chini nok gana o no, nai tongdi. Boros khainai, school tongo, bar school oro jaga place kaham kwrwi, boni bagwi o jaga no khainai, kisa jaga sikon sa o no. Jaga bisi torthai oro no pala ma khailai sinta jengmani. Tei borok bo phaibiya kho, ekbari borok kwrwi. Machine rok akorok to miya horbo naha baikha machine rok, tabuk borok nango ta. Khe kok kwrwi norok nugwi mano na, tini ni panda bahai pala da wngya manwi hati khainai rok. Khe nai tongdi friends song. Bo jaga sogwi swrapjak pore norok saiman phirwi nai tong. Hwnkhe naidi friends song, iko chini mwtai nok tanglaimani watwi bisingo onek kosto khe ma tanglaikha. Nokno pulen theke phunugwi manliya nakar sano, tangwi hini watwi bisingo camera shoot khai tongya boni bagwi. Yang ukulok akulok bebak se boundary ma khasinai chwng. Yang twibo porjonto watwi rok sipranai bwla boni bagwi. Watwi thakrangliya tamjani wngkha. Hwnkhe naidi iko, bisingo tabuk mondir nok bahai khe khlai khe chwng. Tam songlai norok oro? Khichiri, o, soyabin rok rwui. Hwnkhe abo tamo buino charwna bagwi de na norokni bagwi de songlai? Tam tam rwjak o khichiri o? Soyabin rok, alu rok rwjak ta na? O, omo khe ko mosola rok thok rwrwi songsinai hai ta. Kok kwrwi mungkha khe taste khainai ano bahai. Ang khe chini mondir no complete wngkha. Watwi khe tabuk phano se thakya kho. Pura lama sorok twi bathakjakno. Ang khe friends song, norok tabuk nugwi manano pun boli rimani, chini pun boli rinani somoi wngkha. Nakar sano nokno ang kaham khe phunugwi manliya, current kwrwi chini yango, current kwrwini bagwi kun phano machine rok tangwi manliya. Chini tabuk o mondir o bo chwng light pilala khlai manliya current kwrwini bagwi, nokno bo ang kaham khe phunuk manliya. Kok kwrwi hai phano je kisa misa nugwi norok naisidi, kosto khaiwi chini pun boli rimani bahai khe rw. Norok nugwi manano, tamo swkang puila chini ochai Brahman bo oko montro porignai ta, poriwi podre pod bini je niyom no khainai. Er pore chwng pun boli rwmani nailai manano. Hwnkhe nai tongdi norok puilani theke paithak jora twi skip khai naikhe norok kaham khe buji glak. Hwnkhe naidi friends o chini para o pun boli bahai khe rw. Ayang totara sodi, hete beradi. Ayang thana han hwnkhe. Yang rom phai masa. I norok bo chana simi sila, omo song khung mai gaja. Ya, ya, thego kudi. Khugdi, khugdi. Sorry, sorry. Kola, ya. Or, or, ri. Ako, jormoni se pun rok bwsma khugya ma kwrwng ya gaja ma kwrwng ya gaja te. Sibai se de ake. Ake bo mokhor khe pai ble kha. Ake bo ma khaya gaja bwrwng ya gaja te. Sibai, sibai. Hwnkhe norok nukha na friends song, chini puja je boli rwmani pun no chwng khukbai akhukbai tabuk, bubuk sabo cherlainai, chermani pore piece khaiyakwi tini horo songnai. Hwnkhe battery mobile charge bo kom tongkha, belai manasukha battery charge kwrwi. Friends song, ani vlog tei bisi logwi manglakha tangwi hindi current phaiya. Main theke boni bagwi charge kwrwi wngsuka purai tei 5% tongsi hwnkhe shoot khai manglakha. Khe omo kisisa phathak, vlog paithakni kok sana bagwi se omo shoot manna se o current kwrwi torch bai siko torch sepjak. Hwnkhe bahai wngjakha friends song tini norok video nugwi tini watwi phaikhe onek kosto phano ma tangnaikha nok rok akhorok. Khe full video phunukmaya phano bas je motamoti nokno phunukha. Mobile battery kwrwi bai bai light bo kwrwi bai naithok khe nukliya norok aswk kaham khe. Khe tobo kha khaio friends song norok chajak khana hinwi. Please video no chajak khe like khaidi, share khaidi tei comment khaina da pokdi. Nokni comment bai se ang video khainani bwkha mane swrango ta. Comment khaidi please norok. Khe friends song bisi kok logri manliya battery ekbari signal ri tongkha. Hwnkhe ani vlog oro mwthangkha jotono, hor kaham tei bwskangni vlog bo malai lai phirenta. Jotono hor kaham, bye bye.